Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Zawtnak, fahnak tampi kan pawngkam ah tlangrai he um ko hmanh seh law nihin ni tiang dam tein kan um hi minung kan sinak in kan hmuhmi si loin Pathian nih a thluachuahnak le a ṭhatnak he a kan umpi ruang a si caah thangṭhat tlak Pathian, upat tlak Pathian zeitluk in dah kan cungah a ṭhat ti hi pakhat cio kan thinlung chungah a um ko lai tiah ka zumh. Cucaah tuzan zong Khrihfabu nih khua a khan bantukin a zan thumnak Christmas thawngṭha kan theih khawh hi Pathian khuakhannak a si. A rami vialte nan cungah kan i lawm. Cun a rami cu ra pah ko hna sehlaw kan caan a tlin pah cang caah hiti hinin thangṭhatnak lei ah luh khawh kan i zuam cang hna lai. Tuzan i Pathian thawngṭha thlathiang in phuangtu ding siseh, cun bia in phuangtu ding a salnu le pahnih zong Pathian nih hmang chinchin ko hna seh ti kha kan dihlak nih thla campiak hna usih tiah ka van in sawm hna. I atu cu zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti hla kan sa lai i hika hmun hlasak pulpi cung hong kai dingah minung pahnih ka van in sawm hna lai. Sarah le Parku kha hmai ah chuah ding in ka van in sawm hna. I kan sak dingmi hi a voikhatnak ah 85 kan sa lai. Bawi ṭhutdan le sui luchin hmat kal takin a kan dawtu Pathian. Zahan zan ah thawngṭha kan theih cang khah. Zeitluk in dah a kan dawt a sining vialte kaltak in a kan dawtu Pathian umnak ngei loin a vahvaih lio caan ah kan thinlung chung a rong um tuah, kan nunnak a rong um tuah tiin Pathian sawm hna usih law lungtho tein Khrihfa hlabu sa ding ding in kan dihlak dir hna usih. Hla kan sak tikah a biafang ruat bu tein thazaang kan hmuh khawh nakhnga ding caah thinlung dihlak in Pathian thangṭhat ding in ka van in sawm hna. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak, vawlei cung mi vialte ca na ra. Na hrinnak caah khan Bethlehem khua chungah hrinnak hmun kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Vancungmi nih lawmhnak hla kha an ni an sa, na chuahnak kong kha an chim lioah. Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmu, vawlei ah teidornak na in. Keimah lung chungah. Vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan sinah rung ṭum i lawm hna usih. Vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum, vawlei bawi a si lai kan Bawipa Jesuh Khrih si ti kha hlaphuah thiamtu nih a phuahmi kan sa ṭhan hna lai 79. Vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum, vawlei bawi a si lai. Kan lung vialte rem cio tuah u, vanrang toi hna khua u, vanrang toi hna khua u, vanrang, vanrang toi hna khua u. Vawlei lawm tuah Jesuh a um, mi vialte hla sa u. Lei le rili fingtlang vialte au ṭhan cio ko tuah u, au ṭhan cio ko tuah u, au ṭhan, au ṭhan cio ko tuah u. Sifah sualnak a lo dih lai, innchun a um lai lo. Vawlei cung hmun khuaza kenkip, thluachuah pek ah a ṭum, thluachuah pek ah a ṭum, thluachuah, thluachuah pek ah a ṭum. Dinnak phun ṭha velngeihnak in vawlei a uk dih cang. Amah dawtnak khuaruahhar cu mi vialte a hngalhter, mi vialte a hngalhter, mi vial, mi vialte a hngalhter. Kan dihlak kan ṭhu cang hna lai. Atu cu chairman program hruaitu nih herh ning in a kan hruainak caan si cang lai. Christmas lawmhnak nan zapi te cungah tlung ko seh ti kha hmasa bik ah Bawi Khrih min in nan kut van in tlaih ta hna ka duh. Atu cu kan caan a tlin cang caah a zan thumnak Christmas thawngṭha phuannak caan ṭha Pathian nih caan sunglawi a kan sianh i caan ṭha a kan pek ṭhan caah caan sunglawi kan petu kan Pathian cungah kan i lawm i a rak chuak khomi pumpak in biakinn chungah a rak phan khomi zumtu nulepa ulenau kan fale nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cu lawng si loin tuzan caan ah a thawngṭha bianung phuang dingin Pathian nih a rak kan thlahpiakmi a salnu Reverend Sarah Ngun Doi Fam zaangfah tein kan dirpiak ta law kan zapi te kut bengh in kan dong hna lai. Kan i lawm. I amah te hin hnakruh a laknak hnakruh Pathian nih a laknak hnakruh a um i cu a laknak hnakruh zong cu von chim lawk ṭha lo. Cucaah cun zaangfah tein Monica pa Reverend Abraham Sang Nawl a si. Zaangfah tein van kan dirpiak ta law lunglawmhnak in kut bengh bu in kan dong hna lai. Zahan zan bak ah khan Denmark in an phan. Nazi 15 leng citmi vanlawng in an phan i lungfim huaha loin ka rak phan a ti. Zeitluk in dah an nu a dawt. Pathian nih an nupa tein Bawipa ram kauhnak ca hmang chin ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Cun hika an phak khawhnak hnga ding caah motor von mawngh piaktu hna Kuyando Kulat zaangfah tein van kan dir piak ta law. Kan i lawm kulat a si. Thantlang i ka theih lio ahcun hi tiapi hi rak si lo. A rak hme te nain Pathian nih thlawchuah i atu cu kulat kan ti ko nain a nganpi ai chuah. Nan zapi te cungah kan i lawm. Cun Pathian hlathiang in thazaang petu dingah Bawipa nih aw le zai a hmanmi kan fanu leng dawt ṭha hlei par zaangfah tein na umnak tein van kan dir piak ta law Bloomington sianginn a kainak in a rak kan tlun hnawh ve kan i lawm tuk. Bawipa nih a ram kauhnak ca hmang chin ko seh ti zong kha van chim ta ka duh. Tuzan caan ah pumh a kan hruaitu ding i kai thimmi cathiang ka rak rel lai i thlacamnak ka rak nei te lai. Cu dih tikah kan fanu leng Dawt Ṭha Hlei Par sinin Pathian thangṭhatnak hla kan rak ngai te lai i cu a dih tikah kan speaker kan thawngṭha chimtu Reverend Sarah Ngun Doi Fam Monica nu nih Pathian thawngṭha a aupinak si lai. Cu a dih tikin kan fanu leng Dawt Ṭha Hlei Par sinin solo kan ngai ṭhan lai i solo a dih tikah kan zapi tein kan dir lai i Mang Bik Sang Cem cu timi kha praise and worship a kan hruaitu Holy Pa le a hawile hruainak in a herh ahcun kan kut kan i tlai lai i lai lam in kan lam lai i kan zapi te kan keih le kan orhlei ummi kha Merry Christmas tiah kan i kan kut kan i tlai hna lai i a donghnak bik ah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa te lai i Reverend Hrang Cung Hnin thluachuah peknak in kan caan kan dihter te lai. Cathiang kan rel lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak. Fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Na caah a ti lo, ka caah a ti lo, kan caah ngakchia pakhat a chuak a ti. Cu ahcun nang zong nai tel i kei zong kai tel. Bawipa Jesuh Khrih a chuahmi hi nangmah ca zongah a si i keimah ca zongah a si. Ai dangmi belte cu a fuh panhmi caah Bawipa Jesuh Khrih cu si i a fuh panh lomi hna caah cun Bawipa Jesuh Khrih ka caah chuak ti kha an thei lo. Bawipa fuh panh in a rami nan zapi te cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Tuzan i a chuakmi naute hi na caah a si, ka caah a si. Thla kan cam lai. Misual kan si ko lio ah a sual tukmi misual hna tlanhnak dingah a fapa neihchun a niam bikmi cawrawl einak kuang chungah a rak chuahtertu kan biakmi kan Pathian. Na dawtnak kan ruah tikah Bawipa chim cawk lo a si. Zeitluk in dah na ṭhat i zeitluk in dah na kan dawt ti hi kan ruah tikah minung thluak nih a ban lo. Bawipa, nang cu kan in thangṭhat. Zei ruangah tiah cun thangṭhat tlak Pathian na si caah a si. Thangṭhatnak le upatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Nihin ni ah kan nunnak ah Bawipa, minung tampi hna cu hika hmun ah phan an duh ko nain zawtnak fahnak ruangah a phan kho lomi tampi an um i mi cheukhat zong Bawipa ai relrem lomi thil ruangah siseh, thinlung lei ṭemṭawntu ruangah siseh, taksa lei ṭemṭawntu ruangah siseh, phak a duh ko nain a phan kho ve lomi minung tampi lakah na fale hna hi kan ṭhat hlei ruangah si lo. Na dawtnak in lam na kan hruai caah hika na biathiang i hrawm kho ding in caan ṭha caan sunglawi kan hmuh hi a si caah na min kan in thangṭhat ko. Online in ai pummi na fale vialte, hika hmun ah pumpak in a rami na fale vialte, kan nunnak ah Bawipa a hal i kan halmi hi nangmah biathiang si ko seh. Nangmah thawngṭha si ko seh. Bawipa nangmah thawngṭha nih a ciahmi nangmah Jesuh Khrih a chuakmi naute he ai tong i hnangam lungdaihnak a hmumi na fale kan si khawh cio nakhnga tuzan kan caan hmannak kan program vialte nangmah nih kan telpi ko. Na salnu a hmurka na hman tawnmi si bantukin a thar in hmang law culawng si loin Bawipa kan fanu na thangṭhatnak hla satu ding kan fanu Dawt Hlei Par nunnak zong nangmah nih thluachuahnak pe law a thei a ngaitu na fale vialte kan nunnak ah a kan tharchuahtu an si khawh nakhnga hlathiang an sakmi siseh, thawngṭha kan ngeih dingmi siseh, Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko. Kan caan chungah Satan tukforhnak khuaruahhar vansannak zeihmanh um loin na Thiang Thlarau in kan hruai law kan tuahmi kan zeizong hi nangmah sunparnak ca si ko seh. A kan khamhtu na fa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Tu cu ka rak dir ti lai lo, solo saknak caan a si ta lai. Kan fanu Bawi Khrih min kan sawm. A hmasabik ah hi bantukin a caan thumnak Christmas thawngṭha bia le hla hrawmnak damtein kan phaktertu Pathian min thangṭha ko seh. Ka tlin ka tlak lo bu in hitihin hlasak nan ka sawm ve caan nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Remhnak sertu timi si lo. Nung cio tuah u Pathian fa kan ca a chuak cang. Lawm in van mithiang hna nih an thangṭhat. Pathian le minung remnak bawi chuah an lawm. Cungnung bik Bawi Pathian fa Jesuh Khrih cu a kan dawtnak nih vawlei a ṭhum. A tlanhmi nih lawm in thangṭhat u sih. Van le vawlei remnak hlei kan caah a chuak cang. Kan sinah Emmanuel Pathian a ra cang. Vancung siangpahrang ṭhutdan kaltak in chiahrin le nauta bikcaw in a chuak. Cungnung bik Bawi Pathian fa Jesuh Khrih cu a kan dawtnak nih vawlei a ṭhum. A tlanhmi nih lawm in thangṭhat u sih. Van le vawlei remnak hlei kan caah a chuak cang. Khamtu Bawi Pathian fa na ton khawh nakhnga vancung arfi ceu hruainak kha zul law amah sin na phak hlan tiang in an hruai lai. Cungnung bik Bawi Pathian fa Jesuh Khrih cu a kan dawtnak nih vawlei ah a ṭhum. A tlanhmi nih lawm in thangṭhat u sih. Van le vawlei remnak hlei kan caah a chuak cang. Cungnung bik Bawi Pathian fa Jesuh Khrih cu a kan dawtnak nih vawlei ah a ṭhum. A tlanhmi nih lawm in thangṭhat u sih. Van le vawlei remnak hlei kan caah a chuak cang. Bawipa nih sunparnak kan pek ko seh. Kum dang he i lo loin rai le ral nih a kan ciah i kan thinlung, kan taksa, kan thlarau kan zaw i Christmas caan kan hung phanh tik zongah hin cu thilrit bupi cun kan hung phanh caah hin Pathian bia thazaang la ṭi deuh usih. Pathian bia tal nih kan ciah sehlaw i hrimh ṭhannak le thazaang ṭhawnnak ngei usih tiah tutan ah hin Christmas thawngṭha tiin zan thum chung thawngṭha chimtu hna le Pathian thangṭhatnak hla satu hna kan i sawm hna i cuticun program kan hman hi a si. Tuzan a zan thumnak a si. A zan thumnak a donghnak zan zong a si i a kulnak zan zong a si i a biapit bik zan caan zong khi a si tiah khin kan ruah i i tuzan thawngṭha chimtu dingah kan i sawmmi cu atu i a kan hruaitu zong nih ti bantukin Reverend Sarah Ngun Doi Fam a si. Amah hi minung tampi nih kan theih ciami a si. I a pasal Reverend Abraham Sangnawl he hin Pathian nih thluachuah a pek hna i a thawngṭha bia chimtu dingah vawleicung Laimi umnak ram tampi ah tlawng in Pathian thawngṭha a kan chimtu le Khrihfabu thazaang a kan petu an si i minung tampi nih kan theihmi hna. Cun online ah an thawngṭha kan rak ngaih tawnmi le kan rak upat ngaimi hna an si ti kha hun chim zong ka duh i atutan ah hin hi bantukin Monica nu thawngṭha chim i kan vun fial zan zongah Monica pa zong a rak tlun caan he aa tong i an pahnih tein hi bantuk i an kan telpimi hi kan Khrihfabu ca hrimhrim zongah hin a sunglawi khun. Hi hna nupa ka hmuh hna ah hin zeidah ka hun hngar tiah cun Apeng nu zong he thawngṭha chim thiam ve seh law kei zong he thiam thiam ve ning law kan nupa hin vawleicung ram kip ah hin vak ve si ti khi ka duh ngaimi si. Bawlung chuih kan zoh i kawl suttu bantuk si kan duh bantuk khi ka thinlung ah hin a um ngaite. Sihmanhsehlaw Pathian nih amah sunparnak caah khan pahrang a kan pek ciomi te kha a si. Atu ah kan theih bantukin tuzan thawngṭha a kan chimtu ding hi an umnak khua cu Denmark ram a si i Esbjerg khua ah hin Calvary Mission Church timi ah hin kum hra le kum riat pastor a rak ṭuan i cun atu ah hin CBC Indianapolis ummi kan hawile Khrihfabu nih nubu pastor ah an sawm i naite bak kha a rak phan i a phanh le cangka ti bak a phanh zarh bak ah hin thawngṭha chim hi kan sawm colh i tikah a bat zong a ba ngai. Cun a ṭhutdir a program zong kha zei a lawh lai zong kha aa hngal rih lo tikah a siahcun a kan tlaitu admin pastor hi rak chawnh piak law a ti. Cuticun Pastor John Zathleng kha ka hi chawnh i a timi cu a ṭha tuk. Atu hi anih kum hlun chung cu zeihmanh ṭuanvo pek le hiti tlaihkhihmi le Khrihfabu nih program chungah luhtermi um rih lo, zalong tein kan thlah tiah a vun ti i ka hei ruah colhmi cu um kum thar cun a cei cang lai ti kha, Khrihfabu nih an tlaih cang lai, an hren cang lai ti kha a si. A lawn lio te ah hi bantuk te dawtnak le zawnruahnak te he tiah thawngṭha chim ding i a rak kan a caan sung le kan pekmi hi kan i lawm tuk ti hi vun chim kan duh. A phanh ka te zong a si tikah khin a hlen ICBC Khrihfabu nih cun atu a voi khatnak a mihring bakin kan hmuh le thawngṭha kan chimh ding si caah hin thazaang kan ngei khun, kan i ngaih khun. Pathian nih an innchungkhar khar in a sunpar bawi par lianngannak ah Pathian nih thluachuah pe chin ko hna seh tiah lawmhnak bia vun chim ka duh. Atu cu thawngṭha chim dingin zapi te nih lunglawmhnak he kutbengh bu in vun dong usih. Caan ṭha caan sunglawi a kan pe i dam tein tuzaan caan zongah a kan tontertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Bawipa thluachuahnak nan zate cungah um ko seh. I tuzaan caan ah vai A pengpa nih kan kong a van chim ciammam le zeitin dak tu hi ka thin hna van phang pah mi pungsan in a um cang van chim lai zong hi zeiti si poah ah tu bantuk hin kanmah zong Bawipa nih damnak an kan pek i khi Khrihfabu hmunkhat te ah atu hi kan Khrihfabu min i dang hmanh sehlaw hmunkhat te a ṭhu dir ṭi ding cang hna rian a ṭuan ṭi ding cang hna kan van si tik hin keimah zong kai ngaih tuk hringhran a hngah zong kai hngah hleng vai ahcun atu hi ka phak ka ti lawng cu a si lem lo a thla deng tu hi ka van um cang deng a thla leng hmanh ka van um cang tu hi nain Viber hi group kha tam tuk le Viber ka zoh tuk nak han tu hi mi ka hmuh mi hna zong hi ka ra dih cang. Ramchung pastor pawl group ti si cucu peng tlang khua ma cun Denmark lei group pawl zong kha ka chuak dih khi ka lei khua lei siseh cucu kharup kha thawng tha bia group vialte zong ka chuak dih Khrihfabu hika a cawlcang mi nih cun nan van theih i hika i a ṭhu dir mi nih cun nan van theih la le Khrihfabu hrimhrim kha group cu a tam tuk le zeithla ka zoh lo ti zeithla ka tlolh ka tinak le Viber rumro ka zohnak hin tu hi ka thinlung he Viber le a carelnak in atu hi te khan ka rit lio a si le Monica pa nih ka phak kai ka hmuam lo ka um ti bantuk hin sinatin kum thar lei khin cun tampi keimah zong ka van i ziak te la ti zong kha zumhnak ka ngei ko i tuzan caan i ka biachim sualmi le kai palh sualmi um zongah ah Monica nu hi a fim thlu rih lo a ri rih ko hi timi kha nan rak ka theih piak thiam la ti zong kha hika hin ka biahram thok ah ka van chim ta i tuzan caan ah hika a pengpa nih a van chim bantuk khan ka van phak a zarh hmanh khi si rih lo ani lawng khi si rih i cu ahcun a van ka chawnh le ah Monica nu na program zei thla lawng ha ICBC nih Christmas lai ah cuti bantuk cun program kan suaimi um le thawngṭha chim ding in caan zeitidah na lawh hnga ti a van ka ti tikah khan kai lawm tuk hringhran le keimah zong lawmhnak ban ka khat ah Bawipa na ṭha tuk hringhran e hika hmun kan van phak tikah na rian ṭuantu hna nih kan duh bikmi le kan saduhthah le kan thlacamnak cu na mi na fa hna tampi sinah hmun kip ah ka kip ah nangmah na thawngṭha hi chim ding hi Bawipa nangmah nih kan hruai ko innka kan on piak ko ti hi thla kan cam lengmang mi a si le cu bantuk i thla kan cam cuahmah lio ah Khrihfabu nih atu bantuk hin caan nan van ka pek ti hin keimah zong kai lawm tuk hringhran i atu kan chim na cha khan Khrihfabu cawlcanghnak cu ka phak ka zong cu si zeitin ṭhut dir ning le cawlcangh zong kha ka van i fian rih lo tikah khan pastor te hoi zong cu khei chim hna le a a ṭha tuk cu te kha thla kan in campiak la an ka ti le tu zong hi lunglawm tein Khrihfabu nih ka ṭuanṭi hoi pastor nih an van ka thlah le an cung zong ah kai lawm tuk hringhran i atu bantuk hin caan a ka serpiaktu pastor te nan zate cungah kai lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh, Khrihfabu zong thluachuahnak an pe hna seh. Nan sin atu hi thawngṭha chim cun a voi khatnak kan dir asina belte in zumtu Khrihfa hna cu thla ai campiak lengmang mi kan si. A caan caan ah hin live hin kan rak in zoh tawn hna. Nan ca zongah thla kan rak cam tawn, nanmah zong nih thla nan kan campiak la ti kha ka zumh ko. Thla kan i campiak lawng si lo atu bantuk te hin kan mithmai hrim zong kan van i hmuh tikah hin a hlei in kai lawmhnak kha a tling khun, ka thlacamnak zong kha a tling khun. Atu cu mithmai tein kan van i hmu hna le thlacam dan zong kha a van i phun dang ngai cang la timi te zong kha van chim ka duh le thlacamnak in rak kan philh hlah u, na kan thlacamnak zong ah nan um peng ko la timi te kha hika hin van chim ka duhmi te a si. I tian zan he zahan zan he keimah ka mipum cun ka rak ra kho lo na tein live in thawngṭha kha ka rak zoh lengmang ve i tutan ah tlangtar piak ngaingai kha cu a um lo, Bible cang thim piak ngaingai zong kha um lo, Christmas thawngṭha ti kha a si ko i ah Bawipa nih Khrihfabu ca hrimhrim ah vai ahcun a mi le a fale hna hi kan herh ning in pei thawngṭha chim mi kanmah khan si loin atu bantuk hin caan nan van kan pek tik i timhtuahnak thlacamnak he Bawipa kan rak auh tikah hin hi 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 Khrihfabu ca a ṭha la timi thawngṭha hi amah le hoih le sining tein an kan pek ko hi. Oh hallelujah, Bawipa na ṭha tuk tiah ka rak ti le Bawipa sin zongah lawmhnak bia ka rak chim lengmang. Kan kan Bible cacang relmi zong kha van i khat dih ngawt ma cu kho cun kan thawngṭha tlangtar zong kha hei ti ko sila kha kha chungah khan zei kan ti la thazaang kan i pekmi le thazaang kan i lakmi kha van si dih tikah khan keimah zong kai lawmhnak a tling khun. Cu cu te cu khi oh Bawipa nangmah nih tu zan caan zongah a zan khat in a zan hnihnak tiang zong khuaruahhar in rian na ṭuan le Khrihfabu thazaang an i lak bantukin tuzan caan hrimhrim zong hin Bawipa nangmah nih rian na ṭuan ko la. Khrihfabu kan zate hi ka hmun a rak i pummi lawng si lo, live in a rak kan zohmi vialte zong an nunnak ah Bawipa nangmah nih thazaang na pek hrimhrim ko hna la ti kha ka thlacam. thlacamnak zong si le zei kan ti la khi ka zumhnak zong si le kai lawm tuk timi te kha hika hin van chim ka duh. Atu ah ka van chim na cha khan tu zan ah thawngṭha i thi i ruah ṭi ding in hika hin Bible ka van i thimmi cu Luka thawngṭha dal hnihnak zawn kha si ko lai. I an van rel lengmang ko natein ka van rel ṭhan rih ko lai i ti. Luka thawngṭha dal hnihnak sau nawn in ka van rel ko lai. Caang riatnak zawn khan ka van rel lai. Cuka hrawng ah cun an turuun a zoh a turuun an turuun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Matthai dal khat caang kulnak khan ka van rel lai. Cu kong a ruah lengmang lio ah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah. Zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah an mi kha, a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlinnak hnga caah a si. Hi thil vialte a hun ummi hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah um tinak a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate ca a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Tuzan ah nannih he i ruahṭi ding in tlang kai tarmi cu ṭih hlah ti kha a si. Ṭih hlah, na thinphang hlah timi kha tuzan caan ah tlangtar in Pathian bia thazaang la hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. I thawngṭha bia chung van luh hlan ah tunai kha tawi tein kha kanmah chung kong kha hika a pengpa nih a van chim ko natein van chim ṭhan ta ka duhmi cu kum thong hnih le kum li ah khin kum thong hnih le kum li February thla ah khin Denmark kan rak pha i Denmark kan rak pha i ma cu ticun khika khin Bawipa nih thluachuah rosung fa pahnih an kan pe kum thong hnih le kum li kan February thla kan pha i kum thong hnih le kum li October thla khin kan fanu Monica Dawt Kip Tial kan nei i macun kum hnih le van cheu a rauh hnu kum thong hnih le kum ruk lei ah khin kan fapa Victor Ngun Lian Sang timi kha Victor Ngun Lian Sang fa pahnih te Bawipa nih thluachuahnak an kan pe taksa lei cun fa panga bak ka nei la ka ti le an nih kha chuak tuk ka hawi le pawl kha ah Denmark ram i fa panga nei ding cu na ngam sang tuk an ka ti le mirang ka hawi le pawl kha ruah awk hrawnghrang hi ka hei thei lem lo. Ai mirang ram ah cun zei kan ti la fa tam deuh van ngeih duh zong ah khin a zohkhenhnak le khi rian he khai he van si ti khan mah duh ning khan rak cawlcangh khawh kha rak si lo le kha ka phak kai ka hei chim khan an nih kha hei chuak ngai ko i ma cu cu kai tinh tak tak kan i tinh Monica pa he kan thlacamnak si Pathian nih thluachuahnak an kan pek i damnak an kan pek ko ahcun ti kha kan thlacamnak zong a si nain ta cu ticun kum le ni le thla ca van kal lengmang i kum thong hnih le kum kua dih le kum hra hrawng ah khan Bawipa nih khuaruahhar in ka nunnak ah a thar in a van ka auh ṭhan. Monica pa hi kum thong hnih le kum riat ah khan Bawipa nih anih hi Laitlang ah CCOC zong a rak kal cangmi a si i cuticun CCOC khan Malaysia ah rianṭuan ah a rak kal ve i caan zeimawzat te vawleicung chawva kawl in a um hnu ah kum thong hnih le kum riat ah khan Bawipa nih a ka rian na ṭuan ṭhan cang la tiah Bawipa nih a rian ṭuan ding in a van auh ṭhan. Kei kha kum thong hnih le kum kua dih kum thong hnih le kum hra lei khan a van ka auh ṭhan tikah khan kan nupa in um kho lo in Bawipa aw kha zei kan ti la a rak rat lengmang ti khan ah zei si hmanh ah vawleicung chawva caan zeimawzat kan kawl cang cu atu cu Bawipa nih amah a rian ṭuan ding in pei an kan auh cang hi cu caah cun Bawipa rian tuah hin kan nun i phum ko siu tiah kan ti i kum thong hnih le kum hra kum hlei khat khan kei hi Khrihfabu atu ka van chimmi Calvary Mission Church ah khan pastor in an ka lak i cuticun pastor van ṭuan pa Bible siang khi tlawmpal te khi um le khi sau kai lomi kan nih Denmark khan cun amah acozah sianginn university deuh ah khin siang kai mi kha si caah khan cuka tiang tiang va kai ah khan cun full time in va kai kha hauh caah khan kai kho lo in kum hnih te khi zei kan ti la prai khi amah acozah sianginn si lomi cu zong cu Denmark khan Bible siang pahnih te a leng in kan ti ko lai cu acozah ta si lomi an phunmi te khi um lo cu hmanh cu kum hnih course te lawng khi a ngah hoi i cuka te cun kan nupa te khan kan va um i kan kai i cu kan kai chung cun khuaruahhar Bawipa nih kan i ruah leng pin atu bantukin thawngṭha chim hin an van kan auh tikah khan khual kan tlawng kan um kan kal tikah kan nun i a rami cu ah Bawipa nih hin taksa fa tampi si loin thlarau fa tampi tu Bawipa nih pek a kan tim le si ko. Cucaah cun a rian tu hin i phum ko u tiah kan ti i kan nupa tein cu tete cun taksa fa si loin thlarau fa tampi ngeih ding in thla kan cam cu amah i cuticun Bawipa nih an kan hruai. Keimah zong kai ruah phak lengpi le ka chun mang ka manh lomi hmun ah atu hi US nan pawng te Khrihfabu CEBC ah atu bantuk hin van ṭhu dir ding in Khrihfabu ah rian ṭuan ding in Bawipa lamhruainak kha kan van ton tikah hin oh Pathian hi hin an rak kan tinhpiak mi hi minung la in kan rak i ruah ning le kan rak i tinh mi si loin pei oh Bawipa nangmah nawl si ko seh ti i thlacamnak he kar kan rak hlan lengmang tikah hi dirhmun hi ka hmun lam ha zong ah Bawipa nih an kan hruainak hi a si hi ti kha tuzan chan zong han tette khan bantuk pungsan ten van chim ka duh mi kha a si i Denmark ram kan um chungah hin caan tampi hi zei kan ti la khi taksa pum pawcawmnak zongah khi Pathian rian zumhnak in kar kan hlang kan ti ko tikah hin nu cu chungkhur khar khuasaknak ah nan kan theih bantukin a zei lei paoh hi pa pa hi adang nan vale hi an si cio hnga dek maw? Kei Monica pa cu khi Mizoram nih an chimmi bantukin vai a tlachop num ti phun bak khi si ve ko. Nikhat ei ding a ngeih ahcun an hangam bak ko, thaizing kong kha a ruat bak lo. Kei khale khati phun khan ka si fawn ti lo. Rian ka ṭuan lio Denmark ah hin ka phak ka tein holh ka let i cu ti cun holh let rian kha ka rak ṭuan i holh ka let i umkal tuk kan ti cu motor cun a vak vai tuk kan ti. Hiti ka motor mawngnak hmanh ah hin nanmah hin dollar thong khat hrawng hrang hi ka motor dat si hna hin ka maw ka hmang tawn. Kha lio khan keimah lawng cu holh let cu ka rak si tikah khan kai chok let tuk le cu thong khat te lawng hmanh khi pakhat khat a can sual ah ka ti le a hlei khin thong khat dih ding ko zong thong khat le zanga hai ti bantukin a hlei in budget suai hmang mi khi ka si. Cuti i budget suai a hmang mi dirhmun bakin zero bakin innchungkhur khar ani nih a van ka kalpi cu i Bawipa auhnak aw ti van si tik bak i khati ka van kal tik hin a caan ah cun zumhnak in kar kan hlang kan ti ko na te khin taksa lei minung sinak lei khin ṭihnak phannak te khi rak um peng, ṭihnak phannak te khi rak um peng. Bawipa nih khati i full time bak in rian ṭuan ding in Bible siang kai ding in a rak ka lio ah hin ka lungre a rak thei tuk. Rian chuak ti kha si, rian chuah ding kha si cang. Rian chuah ding i ka boss pa sin i ka rak kal lio ah hin a ka timi cu den Bible siang ka kai lio ka min hi Sarah tiah ka rak i bunh le cucaah cun Sarah hi ka si tai le Denmark ah cun Sarah ti nan kau le Denmark i rak phami kan pa le pawl kha khi Sarah kha an ti tik hna cun Sarah cu kan thei lo an ti le keimah hi Sarah ka si ka ti le dei ku nangmah maw Sarah cu na sian ka ti le ka lau ter tuk thawn hna le Sarah ti cun an ka ti le cu i ka boss pa nih a rak ka timi cu Sarah na lah kha hi a ka ti, Denmark ram i paraku reng a si hi na thei maw a ka ti. Ka theih ko ka ti. Mah tluk i na lah kha paraku reng a si ko mi cu maw rian ka chuak la le zero bak in Bible sianginn kai zumhnak in kai thok la na ti, na hrut a ka ti, na hrut kal khua vai ruat a ka ti. Khati a ka ti hlan i ka nunnak ah zeidah ka rak ton ti si ahcun Bawipa aw le ka minung sinak bak kha ai pai tuk cang. Atu ka chimmi kha zeiti tein he Denmark ram Laitlang cu siseh le phun dang um. Denmark ram ah cun zumhnak in kan kai timi fangkhat hmanh nei lo in kan um kha acozah nih thei hna sehlaw cu kan fale khi an kan lak piak hna la. Kan pu le kan pi tiah kan auhmi hna he an um le mah cu anmah zong hi kannih cu Denmark hi Lutheran Church, State Church khi Lutheran Church a si caah bishop rank in rian a ṭuanmi an si. Kan va kal le kan chimh le kan pupa ka va chimh lio ah a ka timi cu nan hrut, nan fale hi acozah nih an in lakpiak hna la, acozah nih nan fale an in lakpiak ding hna hin nan ing kho lai maw ti tiang hin an rak kan ti. Kan in kho la ti kan pupa kha a thin hang tuk le keimah man nih kan report hna la ti tiang kha rak kan ti. A thin kha rak hang tuk khi mah bantuk khi a um lo ti amah zong cu pastor bak si ko na tein atu chan ah mah bantuk zumhnak timi a um lo, hi hi kal sual zumhnak si ti tiang hin an rak kan ti. I keimah zong kha kha hlan i ka nunnak ah daihnak ka hmuh hlan ah cun a rak i pai lengmang ve, a rak i pai lengmang. Zeitluk in dah ai paih ti si ahcun motor hi ka mawng le mi point bak hi ka hmu lo, mi point bak hi ka hmu lo, a sen mi bak hi ka hmu lo le Ka mongh thluahmah le voikhat le bang cu lamlai bak ah hin an a senmi bak kha ka pa a ciammam le Bawipa nih ai rel lo ti a ti. Ka pawngkam motor vialte he an ka pawt ning le an view ning le an ai ning le hiti bak hin an motor he an i her. A lai hin ka dir le hiti bak hin a ka thir le Bawipa nangmah na duh ning in si ko seh tiah ka ti. Voikhat zan cu thla ka cam i ka nun re a thei tuk ka si a vang tuk. Zei ruangah zumhnak in tangka lo in nun kha a ṭih bak hin ka ṭih. Ka fale an ka lak piak hna la ti zong kha ka ṭih. Ka chungkhur khar hmailei ka hei cuanh tikah khan ka celh bak lo. Ṭihnak in ka khat. I cu lio ah cun thla ka cam le cuti thla ka cam lio ah khin keimah pi lawng cu zan ṭim ah cun thla ka cam ko i thla ka cam i khi ti thla ka cam lio ah hin ka ṭang ah hin ti dai te tlak mi bantuk hin ka hi a um ka feel ka van feel i ah ziah ma cu cu inn chung si zei ruah ti nih dah a ka tlak ka ti ka zoh ti le um lo ka ṭang kai tong a cin fawn lo i cu nak bak cun Bawipa nih daihnak hnangamnak a ka pek hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh cu daihnak hnangamnak ka hmuh bak cun zumhnak in Bawipa rian timi kha ka lut ciammam le ṭihnak vialte phannak vialte lungretheihnak vialte hmailei kong ka ruahnak vialte kha an tlau dih le ka pupa nih na hrut va kal hi la kha hi paraku la kha si na la kha hi la kha sawm na rel va kal a ka ti lo voi thum tiang bak hi a ka lawiter a voi thumnak ka kal ah khan cun oh a si taktak ko cuti si ni ahcun mu a herh ning in kan bawmh la ti tu khin a donghnak ah khan cuti cun rian chuahnak ca khi a rak ka ṭial piak i cucaah cun ka chim duhmi cu zei hlah si ti cun ṭihnak timi hi ti vulei cungah hin ṭihnak timi a nei lomi ahohmanh hi kan um lo i minung i kan ral ngan bik zong hi ṭihnak a si tiah ka ti minung kan ral ngan bik pakhat ah ai tal ve mi cu ṭihnak bak hi a si kan ṭih cang ahcun zeihmanh nih ai hmuh kho lo zeitluk in Pathian aw kan theih zongah Bawipa nih a kan nam cuahmah zongah kan hmailei i ṭihnak ai khan ko cang ahcun zeihmanh kan ruat kho ti lo thlarau lei kar kan hlannak ah mu cu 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 ka van chim taksa lei kar kan hlannak zongah cu ṭhiamṭhiam bak a si minung pa zeizah dah ṭihnak ruangah phannak ruangah ṭihnak phannak nih nenh ruangah minung pa zeizah dah zei kan ti la kan nunnak ah ton hnga lo dingmi harnak ngaihchiatnak mitthli tlaknak a cang hnga lo dingmi hi midang cu chim loin kanmah Laimi society zongah hin minung pa zeizah riamruam nih dah ṭihnak ruangah kan nunnak kan tonmi hi van chim tuah usih law khi chim ding khi a tam taktak a si. Zeidah kan ṭih ti belte tu hi na ṭihmi le ka ṭihmi belte kha ai dang men lai. Ai dang lai kan ṭihmi thil khi ai dang lai. Asina belte ṭihnak he kan nun hi ai ṭhen kho bak lo. Ṭihnak bak in a khatmi kan si. A cheu cu thih kan ṭih tuk. A cheu cu thih kan ṭih tuk le a caan ah cun ka no tuk rih le ka fale an ngakchia tuk rih le Bawipa thih ka duh rih lo kan ti cu. A ngaingai te cun kan fale an ngakchiat lawng zong khi a si lo. Kanmah hrimhrim zong hi thih kan ṭih rih cu. Kan ṭihmi thih kan ṭih. A cheu cu zeidah kan ṭih ti si cun zawtnak a ṭha lomi nih an kan tlunh sual la ti bak kan ṭih. Atu hi COVID rai kan ṭih tuk ko lo maw? Denmark atu i Omicron bak kha a kai tuk ciammam ni khat ah thong hra te hna nih chawnh cang. Kan nih Denmark ram cu a fa tukmi kan si. 5.6 million te lawng kan si. 5.6 million te lawng nih nikhat i minung thong hra zawtnak i chawnh cu an celh bak ti lo atu hi an khar thluahmah an kar thluahmah kan fale zong sianginn atu hi online in an kaiter ṭhan dih cang hna cu ki cu hmun bak cun atu hi kan kir zawtfahnak ṭhalo tein kan zaw la timi hi kan ṭih taktak a cheu cu sungh zatlak lai kan tuahmi sipuai ah maw pakhat khat ah hin kan sianginn kainak ah maw sungh zatlak le tlamtlin lau lo hi kan phang tuk le kan lungre a thei taktak a cheu cu mi nih zeitindah an ka hmuh hnga hi ka tuah ruangah hin hi ka chim ruangah hi ti deuh hi ka cawlcang si ahcun kan ti le mi kha kan ṭih hoi ciammam hna le tuah hnga ding vialte le chim ding hnga ding vialte kan rian vialte kha kan tlolh dih cikcek cuti bak cun kan um a cheu cu mualpho lai kan ṭih tuk hoi a cheu cu misual kan ṭih tuk hoi kha mu i ka chim duhmi cu kan ṭihmi kha van i ruat cio hmanh nang na ṭihmi zeidah a si hiti ka chim tikhin a puan parmi te zong a lo lai a thuk ngaimi zong a ummi um lai na tein ka chim duh taktakmi cu kan ṭihmi thil hi a tam taktak a si i America nak hin naite ah nizan ti ni ah research atu COVID COVID-19 hnu i research an tuahmi pakhat a um i ma cu cu American Fear Study ti nan ti le ma kha kha ma cu i amah study.com ah khan study an van tuahmi kha ka zoh COVID hnu in Zeitluk in kha minung nunnak hin ṭihnak timi hi a khah timi research kha an tuah. Top 10 ah an ṭialmi cu zeithla a si ti si ahcun a pakhatnak ah an ṭih bikmi cu an dawt bikmi he thihnak in i ṭhen hi an ṭih taktak. An dawt bikmi he thihnak in i ṭhen hi an ṭih ti a pakhatnak ah top 10 ah te top top 10 chungah one ah mu. A pahnihnak cu an dawt bikmi ṭhalo tein zawtfahnak a fakmi zawtnak in an zawt ding hi an ṭih tuk ee a ti. A pathumnak i an ṭihmi cu i kahnak bak si meithal kah hi a pathumnak ah an rak ṭihmi si ai. Ka fapa zong nih a ka timi cu Walmart hrawnghrang kung ṭaih kan kal hin ka nu i ralring a pawngkam i a aumi a veimi an um ahcun a chungah na lut la lo a ka ti. Motor chungah na chuak la lo a ka ti. Zei ruang ti cun Denmark hrawnghrang i kan van hmuhmi cu kung ṭaih kal zong i meithal van i kah ai ti hrawnghrang mu leng i ai chokmi zong i kah ai ti hrawnghrang kan van hmuh ti khan a ṭi tuk ve. Mah kha kha kanmah lawng hlah maw ti rak si hlah American minung zong nih khan i kah kha an rak ṭih tuk tinak si. A palinak cu zei si ti si cun pengsen kan lak tikah i cawmnak za tangka kan nei lai lo ti kha an rak ṭih tuk an ti. A panganak cu terrorist pawl kha an ṭih a ti. A paruknak cu cozah corruption hi a tam tuk sual la ti kha an ṭih e ti. A pasarihnak cu damh khawh lomi zawtnak a zaw khi a dam dam ti lomi zawtnak hi kan nei sual la ti hi a pasarihnak an ṭihmi si. A pariatnak cu crime kha si ko. A pakuanak cu kan zawt kan fah ruang i bil a kai tukmi van pek ding kha an ṭih tuk ti si. A pahranak a donghnak i an ṭihmi cu buaibainak a chuahpi lengmangtu thil kha kan ram ah hin a cang lengmang la timi kha a pahranak hin an rak ṭih bik ti kha ṭihnak kha hi kan umnak rampi US ram i an ṭihmi top 10 ah maka kha an van ṭialmi a si. Cu chungah cun kan nih Laimi zong hi tampi kan i tel ve lai hi aw. COVID-19 zawtnak a van i thawk ka te ah khan British nungak muidawh te mino te nan van theih ve ṭheo la tiah ka ruah ko. Mah cucu ruah lo pin amah le mah ai that ko. Amah le mah ai that i amah cu kum 19 te lawng si. Kum 19 te si le a min hi Emily Owen ti khi si le amah le mah ai that. Ai that i note ah a ṭialmi cu COVID zawtnak rai a van chuah ka te si le COVID zawtnak in ka zaw la le ka thi la ti hi ka ṭi tuk le ka zawt hlan keimah le keimah kai that ti. Tuak hmanh u. Ṭih ruangah dawh mah le mah tha tiang a chuah cu. I cucaah cun ṭihnak kan timi hi zei ruangah hme minung kan ral ngan bik pakhat ah a rak si le nifatin te kan nunnak in a kan hrengtu ṭhanchonak a kan dawntu kan duh lo bik a si natein nunnak ah a cang pengmi hi minung kan nunnak he ai ṭhen kho lomi ah hin a can timi hi tuzan caan ah hin ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Tuzan caan ah ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Genesis dal thum cang riat in cang hra zawn ah khin fiang tein cathiang nih an kan cawnpiakmi cu zeitindah a ti ti si si ahcun ṭihnak ṭihnak tu caan ah ka chim lengmangmi ṭihnak ruangah mah le mah nunnak zong ei lak i Bawipa lianngan sunparnak langhter ting tluk zong in lang lo in mah le mah vialte khi zaw chin dihlak in ṭhangcho kho loin a kan hrengtu, a kan dawntu, a kan ṭemtu, a kan tlaitu, hnu a kan doktu ṭihnak kan timi hi a ti. A ngaingai te cun a hram i ar i thok biknak cu sual ruangah a si ee a ti. Minung sual in a rak i thokmi a si. Minung tluk a rak i an tluk hram bak in minung nunnak ah rak hmuhmi a si ti kha Genesis dal thum cang riat in cang hra kan relnak khan kan hmuh. A ngaingai te ti ahcun minung hi Bawipa nih a rak ser hmasat cemmi minung Adam le Eve an nunnak hin ṭihnak timi a um maw ti si ahcun ṭihnak pakhat hmanh hi hmuh awk rak um lo. An nunnak hin hnangamnak in an khat hallelujah. Daihnak in an khat, lawmhnak in a rak khatmi, duhdim nun in a rak khatmi Evi le Adam an rak si. Asina belte in Bawipa nawl an ngaih lo tikah Satan tukforhnak chung an tluk tikah cun cutluk in nunnak ah duhdim le hnangam le lungdai tein a ummi ṭihnak pakhat hmanh ngei lo i a rak tlongleng i Bawipa hi ai hawikom i a kal cuahmahmi nunnak cu Satan tukforhnak chung i a rak tluk tikah cun ṭihnak timi kha an chungah a khat. Bawipa ka ṭih ti kha si aw. Taklawng in ka um kai hngalh caah ka ning a zak ti si cu. Nai chawh thawng kha a theih. Bawipa ai chawh thawng kha a theih le a ṭih cu. Taklawng in a um kha ai hngalh te khan a ning a zak cu. Le cucaah cun sual tluknak hramthok bak in minung nunnak ah Bawipa khatlei ka chim si cun Bawipa nawl ngeih lonak in a rak chuakmi cu ṭihnak bak kha a si ko. Le cucaah cun tu caan ah hin cu ṭihnak hrampi cu a hram kan phawi la. Na nun ka nunnak han a hram phawi si. Hi ṭihnak minung an kan that cuahmah mi, a kan hreng cuahmah mi, hmaikal kho lo in a kan tuahtu, hnu a kan dok lengmang tu, a kan nenh lengmang tu, hi ṭihnak chungin luat u siu tiah tu zan caan ah nang le kei nih kan duh a si si ahcun cu kan luatnak cu zeidang ah khin a um lo. Tu zan caan ah kan donmi mikhamtu Messiah Khrih chung lawnglawng ah luatnak a um. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei Johan dal hra cang hranak zongah a timi cu mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh ah an ra. Hrawh duh lawnglawng ah a ra. Kei cu duhdim nunnak nan nei i duhdim tein nan nun khawh nakhnga ding caah vawlei ah hin ka rak ra ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hnawhchan cu cu ṭihnak, ṭihnak le a kan hrawhhraltu, a kan thattu, cu ṭihnak chung le thihnak chung le ningzahnak chungin luatter dingah pei mi khamhtu Messiah cu vawlei ah a rak ratnak a si cu. Duhdim tein kan nunnak hnga ding caah mi khamhtu Messiah cu vawlei ah a rak ra. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Satan nih a kan firpiakmi hnangamnak, lawmhnak, daihnak vialte Pa Pathian he ai pehtlai i ai hawikom i Eden dum chungah nuam te i kan lennak a kan firpiakmi vialte, a kan hrawhpiakmi vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei ah hin nang le kei nih kan co khawh ṭhan hnga ding nak hnga ding caah vawlei ah hin a rak ra. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun zoh hmanh u law atu na i thawngṭha kan van relmi ah zeitindah a ti ti cun minung hi ṭihnak le phannak in kan kha. Sual ruangah ṭihnak in a khatmi minung cu tuzan caan ah hin nangmah le keimah lawng ma kan si tin si nem mam hlah minung timi ah cun an i tel an i tel viar kha te. Tukhal hna zong kha ṭihnak in an rak khat ve cu. Vanmi nih minung Bawipa nih a vun thlahmi hna vanmi nih minung a sermi minung he an van i ton i an chim hmasat cemmi bia ai telmi cu ṭih hlah ti bak hi a si ko. Na thinphang hlah ti si. Hallelujah. Zei ruangah ṭihnak in a khatmi, phannak in a khatmi minung kan si kha pei an i fiang tuk cu. Cu ruangah cun an sin i kan sin i an van phun hmasat cemmi thawngṭha cu ṭih hlah ti bak kha a si ko. Cu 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 minung kan nunnak ah a biapi tuk ruangah ṭih hlah, na thinphang hlah ti he khan Pathian nih hin a vanmi hna hi a run thlah hna le kan sinah an kan len. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tukhal hna tu an cong cuahmah i tu an congh cuahmah lio ahcun atu nai ah Luka thawngṭha dal hnih chung kan van relnak ah khan tukhal hna tu an congh cuahmah lio ah vanmi an rak ra le ṭih hlah ti bak kha si ko. Nan thinphang hlah u, zeitintiah ti si, zei zeicahtiah nan sin i kan ratnak cu nan ca i thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Ṭihnak chungin lunglawmhnak tu zan caan ah nang le kei nih kan co khawh nakhnga ding caah hin dakaw tuzan caan ah hin vawlei ah hin thawngṭha phuan a rak si cu. Israel kan kal lio ah khin kum thong hnih le kum 14 kum dongh dongh lei ah khin Israel ah kan rak kal. Israel ah kan rak kal i cu lio ah cun tukhal pawl hna an rak umnak tlang ah khan kan kai. Hika tlang hi vanmi hna nih an rak lennak hna tlang a si ti an kan ti le cuka cun kan kai. Kan kai i cu lio caan ah kan kai nu nih an kan chimhmi pawl cu zeithlah a si ti si ahcun cu hlan ah tukhal pawl nih an rak ṭihmi thil hi a tam tuk. Minung zong an rak ṭih hna. Hawi hmai la khan cahri fiar tein anmah tangka tein khua chungah lut in ti le rawl ei zong hi an rak ṭih, an rak phang. Zei ruang ti si si ahcun tukhal pawl cu hmun kip lo i ai ṭhial i a donghnak ah khua pawng he an van i naihnak an phak a si si ahcun cu hmun ah cun tirawl minung pakhat hna lawng nih khan an tu kha a rak zoh hna i a dang pawl kha an va lut i cuticun restaurant ti ko usih mu, restaurant ah khan rawl an va ei tawn. Cu rawl an ei tikah hin zeitindah an rak ti hna ti si ahcun na nam an ti hna. Zei ruangah kha lio ah cun an vak an vai pah tikah ṭhi ṭha zong an in kholh lo, ṭhi ṭha zong in thilpuan zong i thleng huaha lo in an rak um cu. Cu lakah dawr i an va kal tikah khan tukhal pawl cu an rak zomhtaih ning hna le an nek ning hna cu Hawi sin lak zong han rak ṭhutter a si lo cu. Khat lei Lai holh in kan van i hlan si cun poklet ah khan an ṭhutter hna i ti ko hna usih. Hawi lo sin te hin a dang te khan an ṭhutter hna le cu hmanh ah cun an pawng ah hin minung nih an rak ṭhut an, an pawng ah ṭhut an duh lo. Zei ruangah na nam ti an rak ti hna le an pawng ah an rak ṭhu duh lo. Cu tluk cun rak zomhtaihmi hna tukhal an si. Cuticun an minung hawi nih an rak zomhtaihmi hna lawng si loin a pakhat cu zei zeidah a si ti si cun ramlak ah an kal tik hin sahrang he ai tong pengmi an si. An nunnak hi ṭihnak in a khat. Zeitik ah dah kan thih lai tiah thih bawh in a nung pengmi an si. Zan an nun lai lo nun lai lo zong an i thei lo. Thaizing an nun lai lo nun lai lo lo zong an i thei lo. Thihnak nih sahrang nih a khi an i ton caan paoh ah a thleh a bauh khawh ding dirhmun ah khan a rak dirmi an si. Cutluk i ṭihnak in a khatmi hawi nih rak hlawtmi minung cu dakaw vancung mi nih an van ton ciammam hna le ṭih hlah ti si ko, na thin phang hlah ti si ko. Hallelujah. Na sinah hin thawng pa thawng ṭha, na sinah hin thawng ṭha he ka rak ra e. Cu thawng ṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak, cu na ṭihnak le na phannak vialte sin cun na cungah hin lunglawmhnak a tlunter lai. Nangmah lawng si lo, mi vialte cungah a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu cu a chuak cang, Khrih Bawipa cu, a ti. Cu nih cun thazaang a van ka pek ngaimi cu zei hlah si ti si si ahcun nihin ni ah hin zei bantuk minung te a si zongah Jesuh Khrih vawlei a rak rat tikah hin mu misifak zong kan i tlum tinak si. Hallelujah. Jesuh Khrih vawlei a rak rat ah hin mu mirum ca lawng a si lo, a fimthiam ca lawng a si lo, Mirang ram hna le a rum ṭhawngmi ram hna ca lawng ah a si lo. San a tlai lo i mi nih minung lak zongah min cazin lak zongah rak khumh lomi, tuzan kan nun lai le nun lai lo hmanh ai hngal lomi, tuzan ai aw ka ngei lai lo, thaizing ai aw ka ngei lai lo ti thi a bawh cuahmah mi minung kan ca zongah hin dakaw hi vialte minung kan ca hi Bawi Khrih chungah cun kan nih vialte zong hi kan i tlum le aw na ca ka ca hrimhrim zongah hin tuzan caan ah vulei i a rak ratnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cutluk i thawngṭha dang cu a um ti ṭung lo e. Tuzan caan hin na hna ngam ding ka hna ngam ding a si ko lo maw? Biatak kan pemh lo ruangah cun pei kan lungre a rak theih lengmang nak a si ko cu. Tuzan caan ah ṭih hlah an kan ti tikah zei chung in dah kan ṭih lai lo? Zei chung in dah kan i phunhrun lai lo? Kan sifah, kan ngakṭak, kan mualpho, kan innchungkhar khar sining. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zawt kan fah zongah kan sining zeizong vialte a kan hmutu i cu chung cun a kan chuahtu, a kan chuah a kan chanchuahtu mi khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih vulei ah nang le kei caah a rak chuah cang caah a si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. A pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun a pahnihnak ah Mary kong ah khan a si. I Mary kha zeitindah a ti ti si cun a tanglei kan hei rel ṭhan a si si ahcun zeitindah a ti ṭhan ti si si ahcun pakhat dal khatnak Luka thawngṭha zawn ah khin zeitindah kan hmuh ti si si ahcun vancungmi kha Luka thawngṭha dal khatnak 28 ah vancungmi kha a sinah cun an ra i na cungah daihnak um ko seh, Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi an pek tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Daihnak um ko seh. Zei ruangah dah Mary nih daihnak a hau ti si ahcun a nunnak ah ṭihnak, phannak le lungretheih le mi zomhtaih ding a sining vialte cung kha minung sining in tuar khawh lomi dirhmun kha a nunnak ah a tingco ding a si caah khan vanmi nih an rak len tikah hin na cungah daihnak um ko seh ti an ti. Hallelujah. Nihin ni ah hin mu Mary bantuk tein cu hlan ah Mary kong ka van chim ta lai i ti. Nazareth khua ah kan kal, Israel kan kal lio ah khan Nazareth khua ah khan kan kal i Nazareth khua kan kal lio ah kan ka i nu nih an kan chimhmi cu ka rak ruah bal lomi, ka theih bal lomi, Bible chung khi study ka tuahnak zongah tuah awk ka rak theih theng lomi cu zei hlah si ti si si ahcun Nazareth khua hi a ti inn 20 te lawng an rak si ti. A cheu nih cun inn 33 lawng an ti aw. A cheu nih cun inn 33 lawng ti an ti natein mah kan kai nu nih cun inn 20 te lawng an rak si ti. Inn 20 te lawng a rak simi zei kan ti la, zeihmanh a si lomi hei ti ko si, khuafa inn 20 hna cu a fa tuk cu theih lomi khua cu khua te cu a rak si. Kan kal lio Bawipa nih sunparnak co ko seh. A tlau maw ti cun a tlau lo khuaruahhar a si. Kan va kal le biakinn nganpi khi an sak le hika chung te hi dakaw hika zawn te daw Gabriel nih i Mary hi cu lio ah cun an chim le khi Bible thiamsang nih an kan timi cu ra kum 12 si zongah kum 17 kar nungak no te khi va si ko seh. Hlan i nau pawi cu aw thilak in lungcheh khawh a si. Thilak in lungcheh khawh a si. Amah lawng hmanh si lo a chungkhur khar zong kha thilak in lungcheh khawh a si. Hawi lak in hlonh khawh a si. Cu lawng hmanh si loin lung hmanh in chep hmanh hna sala si lo kha bantuk minung kha cu a thih hlan lo tiang va ngeih khawh a si ti lo. Mi hmai ah mualpho ningzak in a um ding khi a si. Cu vialte cu lawng si loin Naute Jesuh Khrih a nei lai i kum 30 hnu ahcun kum 30 le zeimawzat ahcun a fak bikmi ngaihchiatnak a tuar te lai. A nunnak ah minung nih tuar khawh lomi hi a tuar te la timi kha a rak vanmi nih an nunnak i a rak tuar dingmi kha an theihpiak dih cang caah khan na cungah daihnak um ko seh ti an tinak kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih Nathaniel nih Jesuh Khrih kong kha an van chimh tikah khan Nathaniel nih zeitindah a ti ti si cun Nazareth khua hna cun zei hme a chuah hnga a ti. Nazareth khua hna ah cun ti bak si cu Nazareth khua nehsawh tukmi zei thil ṭha hmah va chuak hlah zei thil ṭha chuak hlah tiah timi nehsawh tukmi thlanglamh tukmi hngalh lomi Nazareth khua Bawipa nih a herh a ti si ahcun cu hngalh lomi khua cu Bawipa nih sunparnak a lianngan sunpar langhternak ah a hman ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭihnak in a nunnak ah nehsawhnak le thlanglamhnak le lungretheihnak a in dingmi vialte kha Mary nih cun Bawipa nangmah nawl si ko seh tiah a nunnak ah Bawipa kha hmunhma a pek tikah zeidah a cang ti cu nihin ni tiangah vawlei caan a dong tiang Mary kong kha chim peng in a um ko lai. A nunnak ah zei bantuk thil a ton zongah Bawipa nawl ngaih ai thim tikah khan Bawipa nih ṭihnak phannak le mualphonak chungin a luatternak zong kha tuzan caan ah hin a tuanbia in fiang tuk in Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pathumnak ah zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Joseph nunnak a si hoi. Joseph nunnak, Joseph cu zeitindah a ti ti cun Mathai dal khatnak zawn ah kan hmuhmi cu caang hnihnak zawn ah khin zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun caang caang khatnak dal kulnak zawn ah zeitindah a ti ṭhan ti si cun David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah ti si ṭhan ko. Zeicahtiah fa a pawimi Thiang Thlarau thawngin a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chung na khamh hna lai. Cu Jesuh cu Immanuel ti si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak kha a si ee. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah hin a mi le a fa hna hi dakaw Bawipa nih hin an kan ton le an kan chawnh paoh hin ṭih hlah, ṭih hlah, ṭih hlah ti kha si ko. Tukhal hna zong ṭih hlah u ti kha si ko. Mary zong ṭih hlah ti a si ko. Joseph zong ṭih hlah ti a si ko. Mualpho ding kha ṭih hlah. Na nupi khi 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 na nupi lak ding in ṭih hlah. Zum lo zong in um fawn hlah ti a si. Staff devotion kan tuah le staff devotion kan tuah lio ah ruah lo ngai mi khi Daniel pa Johan duh peng nih khan a van chim a timi cu Joseph nun ka ruah lengmang hin ka khuaruah a har a ti. Laimi pa tampi nih cun kan kalpi kho la lo ti. Zei ko hla chim hnga ti le ka van ngeih le a chimmi cu ka khuaruah a harmi cu zan ṭim khuamang pi zong ai hngilh cuahmah zong tho law Mary le fate kha zampi hna ti le kan tho le ka a zampi ko hna nawl a hei ngeih khawh ning cu ti a ti. Ka mit a ku tuk um deuh rih ko ning ti seh la cu Rom ralkap pawl nih khan an tlaih hna hnga le zeitin dah kan hei tuah hna hnga ti nawl a hei ngeih khawh ning ti a ti. Kan nunnak an rian a ṭuan ngaingai. Le tuzan cun tuzan caan ah ṭih hlah timi he thawngṭha pehtlai in tuzan caan ah tampi ka van chim i a donghnak i biafun ka duhmi cu zei hlah si ti si ahcun nangmah le keimah bantuk te hin mu mi khamtu Messiah vulei khamtu dingah Bawipa nih vulei i a rak thlah tikah hin nangmah le keimah bantuk tein ṭihnak le phannak in a rak khat dihmi sinah hi thawngṭha hi rak thanh a si ve. Cu thawngṭha an nunnak i an rak tonmi vialte chungin nan cungah hin daihnak a um lai tiah cucu cu tiah minung pakhat cio kha rian a rak khiah ve hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu rian a rak khenhmi vialte hna cu lungawṭawmnak um lo tein, biahalnak zeihmanh um lo tein, i ṭhuai ṭhai lo tein, Bawipa, na sal hi na chim bangin ka cungah um ko seh tiah nawlngaihnak an i thim i hmailei ah kar an hlanpi tikah nihin ni tiang ah hin nangmah le keimah caah khuaruahhar a lianngan a sunparnak na nun ka nun ni kan tehnak a si. Na nun kan nun i kan tehnak a si. Cunnak in khuaruahhar deuhmi cu zeithlah a si ti si ahcun Messiah Jesuh Khrih vulei bak ah nangmah le keimah sin i khua a sak hi a si. Van bawi fapa kan Pathian nangmah le keimah hi nawl an ngeih ruangah ṭih loin Bawipa duhnak kha a pakhatnak ah an i thim i an nawl ngeih ruangah mi khamtu kan Pathian na sin ka sin i khua a saknak hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu zan caan zong a donghnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nawl ngaihnak hi i thim ko hna usih. Hallelujah. Vawlei nih harnak an kan pek ko lai hi. Na ṭihmi ka ṭihmi phun dang ai tampi ko lai hi. Bible zong an rak ṭih lengluang ve ko hi. An ningzah le an mualphonak caan a rak tam tuk ve ko hi. Tu zan caan zong ah hin mu Pathian biakamnak na cung ka cung i a tin khawh nak hnga ding caah cun a caan ah cun mu taksa mualpho zong hi a herh caan a um lai. Hallelujah. Taksa i na ṭih bikmi thil hna khi na sian lo bikmi thil hna khi na nun hrawktu a si kha Pathian nih cun a fian tuk le i thlah hlonh hallelujah kaltak an timi khi a tampi la na thlah lai ah ka si kho lai lo tiah ṭihnak in na khah caan tampi a um lai. A biapi bikmi le a mi le fa hna nunnak i an kan cawnpiakmi cu ṭih hlah ti kha si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭih hlah, ṭih hlah, zei ruangah Pathian hrimhrim cu pei na sin ka sin a um cang cu. Na sin ka sin a um cang ahcun zei hme kan ṭih ti lai. Hallelujah. Vawlei nih hin a kan tei ṭung lai lo e. Zei ruangah vawlei teitu bawi pei tu zan caan ah na sin ka sin ah khua sak hi. Hallelujah. Na nun a um hi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan chungkhur khar a um hi Bawipa nih sunparnak co ko seh. US ram ah atu hi ka van um le a thla te lawng a si natin atu hi ka thin a phang. Kan ning a ṭi. Denmark ram ah caan zeimawzat kan um le kan ni ram khi a dai ngai. A dai ngai i kan fale kong cu kan tonmi hi ai khat cio ko e. Vei ah nursing home ah rian a ṭuanmi tampi kan nei hna i zinglei nazi pahnih hna hin ani cu sebing te khi sebing te khin zinglei nazi pahnih hna an rian ṭuannak an rak lawi ko. Norway zong cu bak, Denmark zong cu bak. Lampi ah ṭihnak a um lo. Kan i chawh zong ah khin kan fale kong zong ah kan lungre a thei, kan nunnak kong zong ah kan hna a ngam. Kan zawt zong ah kan fah zong ah a cozah nih kan nih cu cozah sin kan kal le a cozah nih khin a free lawng te si ko, siang zong free, zawt zong ah a free. Kan fanu kan fapa kan chimh khawh lomi hna zong chimhpiaktu ding, cawnpiaktu ding in a free lawng tein kan auh hna. Bawmhnak kan hal thiam hal thiam lo lawng lawng a si. US ram cu ka ṭih i Bawipa nih thla kan cam lengmang tikah hin kan nupa in US ram ah ka thawngṭha bia chim ding in ka rian ṭuan ding in ti kha kan nunnak ah fiang tuk in a lang ruangah kan rak i thawh le si. Tuzan ah zei ruangah thla ka ṭih ti si cun kan fanu le kan fapa nun ka zoh tikah ka ṭih. Ka ngaithiam hram. Nu le pa thawng ka theih tikah ka ṭih. Nupi le thawng ka theih tikah ka ṭih. Pasal le kong ka theih tikah ka ṭih. Ka lungre a thei. Zawtfah kong ka theih tikah ka lungre a thei. Lungre theih ding hi a tam tuk, ṭih ding hi a tam tuk in US ram ah ka um le keimah zong zeitin hme ka si lai ti hi ka nunnak ah ka ruat lengmang. Asina belte in tuzan caan ah thawngṭha phurh kan duhmi hna cu ṭih hlah. Hallelujah. Keimah zong ṭih ve hlah ning. Ṭih hlah. Na fanu kong ah ṭih hlah. Na thinphang hlah. Na pasal kong ah ṭih hlah, na thinphang hlah. Na nupi kong ah, na chungkhur khar kong ah, kan community kong ah zei ruangah mi khamtu vawlei a tei i Pathian van le vawlei cungah nawl ngeitu mi khamtu Bawipa cu atu zan hrimhrim ah kan sin a umnak camtuak hi kan lut cuahmah cang. Hallelujah. Kan Bawipa Pathian hrimhrim nih an kan umpi, A biapi mi tu cu nawl na ngai ve lai maw? Na nunnak ah hmunhma na pe ve lai maw? Mary nih cun kum no te sihmanhsehlaw Bawipa na duh bangin si ko seh ti le nawl ngaihnak in a nunnak ah hmunhma pek. Tukhal hna zong nih Bawipa na duh bangin si ko seh an ti le an nunnak ah nawl ngaihnak an i thim le Bawipa sunparnak lianngannak an langhter. An chim phuanmi thawng minung tampi Pathian dawtnak a hngalhter hna. Joseph nih Bawipa nangmah nawl si ko seh tiah a ti i a tinak thawngin nihin ni tiangah hi thawngṭha le hi khamhnak le hi thil lianngan hi na sin ka sinah phuan cuahmah a si. Ṭih hlah, ṭih hlah, Bawipa nawl ngaihtu hi i thim ko hna usih law kan i ruah khawh leng tiang teinak nun ah Bawipa nih an kan hruai ko la timi kha tuzan caan ah sau ngai in thawngṭha kan hrawmh duhmi hna si. Kan theihmi thawngṭha Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kai lawm. Kan nunnak lamhruaitu na si Bawipa, ka sining dihlak na hngalh. Ka tlinlonak le ka sualpalhnak na sin thuh khawh si lo. A rawkmi nunnak sersiamtu na si, zaangdermi ṭhawnnak petu. Hawi tlukin ṭhathnemnak ka ngei lo, siseh na dawtnak nifatin a thar lengmang. Nang hlei in hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa. Tlangsang le horkuang thuk zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Kan nunnak huhphengtu na si Bawipa, na kut chung himnak ka hmu. Vawlei cung harnak tlung hmanhsehlaw na thladem ka dornak. A kuaimi nunnak damtertu na si, a thimi nunnak petu. Ka palhnak a tam, ka sualnak ka hngal, siseh na dawtnak zing fatin a thar lengmang. Nang hlei in hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa. Tlangsang le horkuang chung zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Thlazang le horkuang chung zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu a tong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Bawipa nih sunparnak kan pek pek ko seh. Atu bak hi pum kan thok ka si sala ka duh. Hlasak ngei zong ka vuai ri lo. Thawngṭhan kan chimmi zong a ṭha tuk. I vancungmi nih hlaremh tukhal hna sinin rak sakmi kha hlaremh si loin a solo bak in siseh law vei dot ṭha aw tluk hi an si men lai lo dah tiah ka ruah. Bawipa nih an hman Bawipa sunparnak caah na nunnak Bawipa nih in hmang chin ko seh. Monica nu zong thazaang tampi na kan pek i kan i lawm. I kan zapi kan theih bantukin ṭihnak in a kan luattertu Bawipa a si, Khrih a si. Luatnak nun a pekmi Joseph a nunnak tu cu a luatnak tiang ah khan a dih lo. Nawlngaihnak nih a zulh. Luatnak tiang lawng kan i ṭinpi ahcun a si kho lai lo. Chief Grace an timi a man fawi tukmi dawtnak a si sual hnga. Nawlngaihnak nih Joseph nun kha a zulh i Mary nunnak zong Jesuh Khrih nih a ṭihnak in a luatter tikah pumpek nun in a nunnak a kal. Tukhal hna zong nih an tuu kha an kaltak kaltakmi an nei timi kha tuzan caan i thawngṭha a kan chimmi a si. Tampi kan i lawm. Bawipa nih nan zapi te kan zapi te ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zan thum chung Christmas thawngṭha pumhnak ah keyboard in Bawipa thangṭhattu keyboard a kan tumpiaktu Pu Van Cung Lian Desi pa na cungah kan i lawm tuk. Hi nu hmailei zong Bawipa nih hmang chin seh. IT kan nau le kan fale hna nan cungah kan i lawm tuk. Nanmah thawngin kan program tlamtling khun. Zan thum tiang hrelh lo te a rak chuakmi zong nan cungah kan i lawm tuk. Cun zan khat zan hnih a rak kan telpi mi zong nan cungah kan i lawm. Live in a rak kan zohtu mipi nan zapi te zong thazaang nan ngah cio lai tiah ruahchannak kan nei. Bawipa nih in umpi cio hna seh law a chuakmi naute hi nan ca cio ah si ko seh ti zong kha von chim ta ka duh. Nubu kha pumh a dih tikah tang kan tang ta hna lai i Christmas zan ah mino nih hlaremh an kan thiah caah hlaremh kan cawng ta lai ti kha thawng thanh chih ka van in duh hna i atu ahcun kan dir lai kan zapi tein Jesuh Khrih hi na caah a chuak tiah kan orhlei kan kehlei kha Jesuh cu na caah a chuak silole Merry Christmas tiah kut kan i tlai lai. Cucun Holy Pa le hawi le hruainak in Mang Bik Sang Cem cu timi kha kan lam hna lai. Thla kan sa hna lai. Eh, kan i lim pah si si ahcun kan dihlak tein a tlang tlang te khan kan kut kan i tlai hna lai i Mang Bik Sang Cem timi hla kha kan sa ṭi hna lai. I lungtho tein Pathian thangṭhat ṭi dingin ka van in sawm ṭhan hna. Hika i kalnak tlang zong kha kan onh lai lo. A tlang tlang simi paoh kha kan phih dih le kan kut kan i tlai hna lai tiah ka van in sawm hna. Kan dihlak kut tlaih bu tein Mang Bik Sang cem kha kan sa ṭi hna lai. Havar puan kha van kan kah piak law. Keimah vangah lungrawn khua har cu sanghnem run in hman tong loin tong loin tong loin sanghnem run in hman tong loin van bawi ceu chin hung chuak ai e. Thil thlau bang run kawl hna tluang dang in e chaklei lungthin bang bang bawi rual ni e mang bik sang cem cu mang bik sang cem cu thil tlau bang run kawl hna tluang dang in e mang bik sang cem cu Nauta chia hrin hmanh luan ko seh law e sang bik cung lung ah kan chia lai kan chia lai kan chia lai sang bik cung lung ah kan chia lai a thong vai ca bang re le na Thil tlau bang run kawl hna tluang dang in e chaklei lungthin fim bang bawi rual ni e mang bik sang cem cu mang bik sang cem cu thil tlau bang vun kawl hna tluang dang in e mang bik sang cem cu Rulrep tong lo sang cung nung ko ai e sal nun zo ai cho run in a run in a run in a sal nun zo ai cho run in a hung chuak maw fa ngai cu ka thin Thil tlau bang rung kawl hna tuang dang in e chaklei lungthin fim bang bawi rual ni e mang bik sang cem cu mang bik sang cem cu thil tlau bang vun kawl hna tuang dang in e mang bik sang cem cu Merem thiam lo in ral thuang tling he sunglo an nu bom tang chungah tang chungah tang chungah sunglo an nu bom tang chungah ar bang kan khuai lai e tina Thil tlau bang run kawl hna tuang dang in e chaklei lungthin fim mang bawi rual ni e mang bik sang cem cu mang bik sang cem cu thil tlau bang vun kawl hna tuang dang in e mang bik sang cem cu. Nilawm kan dihlak kan dir bu tein thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i cun thluachuah peknak in kan caan kan dokter lai. A hmun zungzalmi sertu Pa Pathian a dawtnak, vawlei misual kan caah minung ah cang in thihnak a ing i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le nifatinte kan nunnak ah thazaang ṭhawnnak a kan pe i hawi a kan kom zungzaltu Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak thluachuah thar vialte cu tuzaan caan ah ṭih hlah u tiah thawngṭha tlangtar in thawngṭha aa hrawmmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. No, no, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Son of God and Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. May.